Okay. Supplying fiber is really, really important. So psyllium husk also really important product. So serat dalam badan kita sangat penting. Oleh itu, psyllium husk pun sangat penting untuk kesihatan kita. Some people misunderstand dietary fiber only as dietary fiber supplying only for constipation people. Ramai orang mereka salah faham, mereka fikir fiber hanya untuk mereka yang ada masalah sembelit. Some people, even though eat vegetable not well, don't eat vegetable well, they don't have constipation. Ada setengah mereka yang kurang makan sayur, tetapi mereka tidak mempunyai masalah sembelit. Even that people don't want to take this fiber because they don't have any constipation. So mereka yang sebegini, mereka tidak ingin cuba fiber seperti psyllium husk kerana mereka rasa mereka tiada sembelit. But dietary fiber, not only for constipation, but also for this dietary fiber can observe cancer ingredient in your sorry, bear with me. In your intestine, right? In your intestine, and or observe toxic in your intestine and help go out from our body. So fiber sangat atau serat sangat penting untuk kesihatan kita, bukan saja untuk membantu mereka yang ada masalah sembelit, tetapi fiber juga sangat penting untuk menyerap toksik dan apa-apa bahan yang kita makan yang mengandungi unsur-unsur kanser akan diserap oleh fiber ini untuk membantu keluarkan semua toksik dan kotoran dari badan kita. So we have to take dietary fiber for prevent intestine cancer and remove toxic in our body. Oleh itu kita perlu makan dietary fiber untuk mencegah kanser usus dan juga untuk mengeluarkan toksik dari badan kita. Fiber help detox our body. Fiber dia detox badan kita. But it is really difficult to supply enoughly dietary fiber every day. Tiap-tiap hari kita sepatutnya mengambil sebilangan banyak fiber, tetapi biasanya pemakanan kita tidak cukup fiber. Every day we need to supply enoughly fiber, but it is really difficult. And these days, high inflation make expensive price for vegetable and fruit. Badan kita sebenarnya perlu fiber yang banyak setiap hari, tetapi sekarang pada masa sekarang kebanyakan barang semua sudah naik harga. Sayur pun sudah naik harga, buah-buahan pun sudah naik harga. Oleh itu susah untuk kita ambil fiber yang cukup untuk sehari. So
supplying dietary fiber with atomic psyllium husk make easy and economical. Oleh itu, kita boleh mengambil fiber seharian kita melalui atomi psyllium husk kerana harganya berpatutan dan juga senang diperolehi. But atomic psyllium husk different with other brand psyllium husk or dietary fiber. Very special. Psyllium husk atomi sangat berbeza dengan psyllium husk jenama yang lain dan juga sangat berbeza dengan fiber yang kita beli dari jenama lain di pasaran. Atomic psyllium husk include both of effect, water-salt dietary fiber and insoluble dietary fiber. Fiber sebenarnya boleh dibahagikan kepada dua kategori. Satu jenis ialah fiber yang boleh larut dalam air dan lagi satu fiber dia tidak boleh larut dalam air. Kedua-dua fiber ini sangat penting untuk kesihatan kita. Water salt dietary fiber make your what is waste? Waste, okay, yeah. Dung? Feces, they call it. Poop? Our feces, our waste matter, or we can say waste matter. The poop waste Okay. metal? Yeah. Okay. Waste metal. Okay. Very soft. So fiber yang boleh larut dalam air akan membuat najis kita sangat lembut. If some people long time cannot go toilet, then the first one turn into very hard. Biasanya mereka yang beberapa hari tidak pergi buang air besar, mereka akan dapati najis yang terdekat kepada kita punya untuk keluar sangat keras. Hmm. Even though take medicine or making diarrhea, your heart waste metal not change, soft, very hard. Walaupun kita makan ubat untuk kasih kita dapat buang air besar, tetapi najis yang paling bawah sekali masih sangat keras. Then that hard one hurt your anal. And So, after that, diarrhea. Najis yang sangat keras, dia akan mencederakan usus kita kerana najis itu sangat keras. Tetapi kalau najis itu sudah keluar, dan lepas tu kita akan dapat cirit-birit kerana kita telah makan ubat untuk beri usus kita cirit-birit. Then your toilet activity very uncomfortable. Dengan itu rasa pun sakit dan tidak selesa. But atomic psyllium husk go into your waste metal, the first hardened waste metal, and make soft. So after that, turn into all soft. So go out. Untuk mereka yang susah nak buang air besar setiap hari, lama kelamaan najis yang paling dekat yang akan keluar sangat keras. Oleh itu, psyllium husk atomi dia akan membuat semua
najis-najis yang ada di dalam usus kita menjadi lembut. Termasuk najis yang pertama yang akan keluar akan menjadi lembut juga. For that process, maybe some people take time for go to toilet. Untuk mengalami proses ini, setengah orang mengambil masa untuk buang air besar. But very natural process, you make very comfortable and very safe for your body organ. So apabila kita makan psyllium husk atomy, kita punya rutin untuk buang air besar akan balik kepada normal. Atomy psyllium husk product not include some ingredient what stimulate abnormal ingredient your intestine. Ada setengah jenama mereka masuk sedikit bahan di dalam yang akan membuat usus kita akhirnya akan dipaksa semua najis kita keluar. Tetapi psyllium husk atomy dia tidak mengandungi bahan-bahan yang akan membuat usus kita dipaksa untuk keluarkan najis itu. Many other brand dietary fiber include some ingredient what stimulate abnormal your intestine. Kebanyakan jenama di dalam fiber mereka tambah sesuatu bahan di dalamnya supaya sebaik saja kita minum fiber itu dan usus kita sangat cepat akan memaksa kita punya najis di dalam keluar. So ini sebenarnya tidak bagus untuk usus kita. That make go to toilet immediately. Disebabkan ada setengah jenama mereka masuk sesuatu di dalamnya supaya sebaik saja kita minum itu fiber, kita akan lari ke tandas. But that ingredient make your intestine lazy, so make you worse and worse. Bahan itu yang ditambah kepada fiber sebegitu sebenarnya tidak bagus untuk usus kita kerana lama kelamaan ini akan membuat usus kita malas untuk membuat kerjanya tersendiri. But atomy psyllium husk dietary fiber make your intestine more healthy. So psyllium husk atomy akan membuat usus kita lebih sihat. And insoluble dietary fiber make your waste metal make bigger. Fiber yang tidak boleh larut dalam air akan membuat najis kita berkembang dalam saiznya. This also help your diet. Ini akan membantu usus kita. And psyllium husk dietary fiber absorb your fat and make go out. So psyllium husk atomy dia juga akan semasa dia melalui usus kita, dia pun akan serap itu minyak-minyak dari kita punya usus untuk tolak keluar dari badan kita. Psyllium husk not only includes psyllium husk, but also many sub-ingredients. Ya, psyllium husk atomy bukan saja mengandungi psyllium husk, tetapi dia mengandungi 10 jenis bahan-bahan lain yang ditambah kepada psyllium husk kita. Cranberry, mulberry, bilberry, aronia,
aloe, hibiscus, chicory, and so on. Make your body health. Ya, so dia mengandungi juga bilberry, cranberry, blueberry, semua berry-berry ini sebenarnya sangat mahal lah. Termasuk carrot, prune, ada chicory, ada bunga raya juga, dan juga aloe vera di dalam. And atomy psyllium husk, very easy to take also. Just Psyllium husk ini senang dikonsumi. Sama ada kita nak tuang terus dalam mulut kita dan minum air, ataupun kita boleh campur ke dalam air, bancuh dan minum. Dua-dua pun boleh. Sedap. many people already take psyllium husk, even other brand. Ramai orang mereka minum psyllium husk jenama yang lain. Because already many people know psyllium husk really good for health and diet. Kerana mereka tahu psyllium husk sangat bagus untuk kesihatan dan untuk diet kita. But they say the taste is very bad. So it is really hard to take. Yeah. So setengah jenama mereka dapati rasanya sangat susah diminum. And usually psyllium husk, if you didn't drink over 1 liter water, then that make more constipation. Biasanya kalau kita minum psyllium husk jenama yang lain, kalau kita tidak minum lebih daripada 1 liter air, ini akan membuat kita dapat sembelit semula. But atomy psyllium husk, no need to worry about that. So kalau kita minum psyllium husk atomy, tidak perlu risau kalau sama ada kita akan dapat sembelit ke tidak. Ini tidak akan berlaku. If you drink 500 milliliter for a day, then it may work well. Jika kita minum psyllium husk atomy dan dalam sehari kita minum 500 ml air, ia akan bantu. Kita tidak akan mempunyai masalah sembelit. Okay, my lecture finished. If you have some question, you can ask me. Ada soalan? Yeah, I have one question. Can our psyllium husk be taken by children or Of course. babies? Yeah, of course. Really good Yeah. for children because no chemical, no some abnormal stimulation one, very natural. Yeah. Very So- good for baby. Oh, how old a baby can take our psyllium husk? Because some babies Over 12 months. Okay, ya. So untuk bayi ya, lebih daripada 12 bulan, that means kira bayi itu 1 tahun ke atas sudah boleh minum kita punya psyllium husk. Kerana psyllium husk kita sangat selamat diminum oleh kanak-kanak, sangat membantu juga. Tak perlu kasih mereka itu ubat kerana lain hari kalau mereka bergantung kepada ubat saja, lain hari tanpa ubat anak-anak kita akan rasa susah untuk berak. Tetapi kalau dengan psyllium husk ini, kira macam kita makan lebih buah-buahan dan sayur-sayuran saja. Ya, so katakan kalau 1-2 hari anak-anak kita tidak makan pun tak mengapa. Kerana tiada bahan kimia di dalam juga. Sedapkah itu rasa dia? Oh, sedap. Aline is asking, does it taste nice? Yeah, tastes very nice. Rasa berry-berry di dalamnya. Yeah. Ya. Grape. Tidak asam kan? Tidak. Asam Tidak asam. sedikit, tapi lebih manis-manis
begitulah. Macam minum Ribena begitu. Tapi Ribena lagi manis kerana mereka tambah banyak gula di dalam. Ini tidak, ini natural punya. Ya. Great Ya. taste. Ya, ada setengah Psyllium khas mereka tambah perisa ke dalamnya kerana Psyllium khas kita boleh kata macam sekam lah, ya. Sekam, kalau kita makan sekam saja sangat susah nak telan kan, ya. Tapi that's why setengah jenama dia masuk perisa, setengah masuk pewarna supaya kita tengok dia punya color nampak menarik, so senang untuk kita telan. Tetapi sebenarnya ini tidak bagus lah. Atomy punya dia tiada perisa, tiada pewarna. Boleh saya tanya, Yes, Dona, boleh. berapa harga itu? Satu kotak gitu? Ya, satu kotak. Satu kotak, let me see ya, in Malaysia Mall. Ada dalam ada 30 paket. 30 paket. 30 paket. See ya. Hmm, 113 untuk 30 paket. Mau minum hari-hari gitu? Lebih baguslah kerana kita perlu fiber setiap hari kan. Kalau suruh kita makan sayur, buah-buahan setiap hari kita tak dapat makan begitu banyak fiber itu, fiber yang diperlukan setiap hari. Mungkin setengah hari kita kadang-kalanya kita mungkin beli dapat beli pisang, ya, pepaya, makan lebih sikit. Tapi yang ini dia satu paket sudah dapat bantu kita memberi fiber yang diperlukan untuk sehari. Okay. Untuk orang tua pun bagus kerana banyak orang tua pun susah nak buang air besar. Ya, so boleh kasih mereka try ini fiber juga. Cari budget dulu. Ya, tak apa. Ya. Cari Nadona, cari kawan yang mau kongsi dengan kamu lah. Kamu ambil separuh kotak dan 15 paket dan dia ambil 15 paket. Yeah. I want to ask the question. Yes. After consuming this one dietary fiber for the Psyllium khas, how long it takes lah? We have to go to the toilet. Different each people. Some people just 3 hours later. Some people 2 days later, like that. Different. Yeah. Because all psyllium husk inside mix all your waste metal and make whole soft, very good waste metal and out. At least 3 hours lah. The fastest lah. Well, actually, although Helen says 3 hours, but some people, like for me, 3 hours not enough. It may take 1 day, at times 2 days. Yeah. Our fiber. Actually, my case, I don't have constipation before psyllium husk also, but I start to take psyllium husk after Atomy launch it, and then I already over 1 year
take psyllium husk, but first time, me also 1 or 2 days later go to toilet, but these days just 3 hours. Wow. 3 hours. Yeah, these days Wow. for me, like my case. Yeah. You mean after you consume the filling house, 3 hours later on, must go to the toilet lah. Yeah, Not us lah. Not Eh? kita punya psyllium husk bukan macam macam you tahu ada satu jenama di sini sangat popular AdMart ke. Ya, sini kamu minum, situ kamu betul-betul kena lari ke tandas dan kena fight over the tandas, tetapi ini tidak. Ya. I take psyllium husk first and eat breakfast. Then 3 hours later, I want to go toilet. So But- how many times? How many times a day? One, of course. Only once. Yeah. I think you are asking about how many times a day we will go to the toilet or how many times a day we consume the psyllium husk. Go to toilet Oh, after Go to consume the. toilet, just one. ya. Kita punya psyllium husk dia bukan kasih kita cerit-berit So lepas kita minum kita punya psyllium husk, walaupun kita rasa nak dalam case Helen mula-mula dia ambil bila dia mula-mula minum psyllium husk, dia perlu 2 hari sebelum dia boleh buang air besar. Dan lepas minum psyllium husk berterusan untuk 1 tahun, dan lepas tu sekarang bila dia minum psyllium husk, dalam masa 3 jam kemudian dia sudah rasa nak pergi buang air besar. Tetapi sekali saja, macam biasalah. Macam biasanya kalau kita buang air besar, kebanyakan kita lah yang normal lah, ialah 1 kali sehari ya, atau setengah ialah 2 kali sehari, itu normal lah, rutin untuk mereka. Tetapi ini tidak akan kasih kita cerit-berit. Ya, untuk saya mula-mula pun saya dapati saya perlu 2 hari sebelum saya boleh buang air besar. Tetapi bila saya terus minum dan perlahan-lahan ambil sehari. Hari ini minum, esok dapat buang air besar. Dan saya pun pernah cuba. Saya cut down ke setengah paket. Lama kelamaan bila saya punya usus sudah biasa, sudah cukup sihat, dan saya minum setengah paket pun esok hari sudah boleh pergi buang air besar. This one is not detox. Something like detox, isn't it? You can say it's a form of detox. Salah satu kita boleh kata sebagai detox kerana semasa psyllium husk ini masuk ke dalam kita punya usus, dia akan serap itu toksik-toksik. Dia bukan saja bantu tolak keluar kita punya najis yang ada di situ. Kadang-kadangnya najis kita keluar, tetapi di tepi-tepi kita punya dinding usus ada setengah najis, setengah bakteria yang masih dia sudah macam terlekat pada kita punya dinding usus, tak boleh keluar. Ya, tetapi psyllium husk atomy dia akan bantu. Dia akan bantu serap semua lemak-lemak kita juga. Dia boleh serap dan perlahan-lahan keluarkan semuanya. So in a way you can say boleh kata detox juga. Kerana kalau kita punya usus tidak bersih, dan walaupun kita minum apa-apa, even ubat hospital pun badan kita susah nak serap. Kerana kita punya kadar penyerapan tidak bagus Ya. So sama ada kita makan ubat ke, makan suplemen ke, so kita perlu kasih usus kita bersih. So psyllium husk ialah satu cara untuk membersihkan usus kita. Kita boleh kata For ini those psyllium satu Nancy. For those fat person, just now you said even the oil kan, those lemak-lemak also come out. That mean for those who are overweight or what,
they can slim down lah at the same ya. time. Ya. Tapi jangan fikir oh saya ada cilium khas so sini saya makan lebih banyak KFC lebih banyak lemak nasi lemak 3 paket roti canai 5 keping and after that cilium khas. Macam mana kan? Boleh bantulah, tapi itu minyak yang masuk dalam badan kamu lebih daripada minyak yang keluar. Kecuali kamu minum lebih banyak cilium khas lah. If you take psyllium husk, you can reduce your meal. Yeah, so good for diet because psyllium husk make bigger in your stomach. So untuk mereka yang mau kuruskan badan mereka, minum kita punya psyllium husk. Kerana itu psyllium husk dia akan kembang dalam kita punya usus, so kita akan rasa lebih tidak begitu rasa kenyang. Yeah, that's it. Okay, any question? Okay, if no more question, we can finish now. Thank you for coming, everybody. Okay, thank you everybody. Thank you. See you next week. Okay, jumpa lagi. Bye. Bye. Bye-bye. See you. Good night. Monday. See you. Bye.